Dinini video o ang tui feke gold price ni je borok rok rangsak hamjaknai rok rangsak paina hini uansuk tongnai rok bihik bwsarok no o jora o rangsak pai rwnai hini khachungui tongnai rok norok ni bagui ang o mangpili tubui faikha norok tabuk social media Facebook wngya hangkhai koktoma channel rok news channel rok khulukani norok nungna rangsakni price rupani price komimani hinui amoni bagui ni ang norok bagui o rangsak komimani mangpili tubui faikha norok nugui mana video ni screen o dutia screenshot najak kaisa hangkai 23 March 2026 ni mangpili tei kaisa hangkai 24 March 2026 ni mangpili norok nang oro chini Tripura ni Agartala o rangsakni price anumanik bwsarok choliton amoni mangpili ang nog tubui faikha norok miyani mangpili o naina di je 23 March 2026 ni dino 22 carat ni rangsakni price bwswk hai rok tong oro swijak tongo je Agartala o miyani dino approximately sanani thaka anumanik 12,800 ni simi surukhaiui 13,000 per gram o tongo hinui norok nugui mankhana ikko tola rogo rijak je 1 gram ni dam approx 12,874 ni simi 12,985 taka mangpili norok nugui mankhana mane omo wngkhaka google o je rwmani ang norok nukna policybazar.com o tui ang nokno mo search khai phunuk tongo je google ni kaisa screenshot hingkai norok mo nugui mana per gram ni dam bwswk hingka kai yang tei kaisa tini ni je 24 March 2026 ni mangpili o norok naina di oro hingka kai 22 carat 1 gram ni dam phunuk tongo 12,985 taka hingkai norok tini ni mangpili o naina di ikkyo 24 March 2026 ni mangpili 22 carat ni gold rate in Agartala is approximately 12,985 per gram sanani thanghakai moto anumanik si hingke norok je furu dukan nogo thanghakai tei kisi chacha swkmano barijak phano wngui mano tamoni hingkai to google o to borok mo pura around se phurugo jotono hingka kai borok oro per gram ni dam phunuk tongo je approximately 12,985 taka hinui hingka kai belai no komijak no rangchak miya 23 tarik o rangchak dam belai komikhani tabuk social media viral wngui tongo hingka kai mo miyani bai tini ni mangpili norok jodi no rangchak rok paina rok hinui uansuk tongkha kai norok nokni simi no idea khai thangdi je google logo chini Tripura Agartala rogo rangchakni mane price bwsarok choliton tamoni hingke chwng onek somoy idea kwrwi rokhe thangui pai diba hingke mo nong bagui idea hingka kai o mo ang nao policybazar.com norok nugui manna o website ti ang nai nog no screenshot nai phunugo hingke norok nadi omo approximately sido omo anumanik si dukano thangkha tei kisa phano barirwui mano mane tei kisisa thangui nini mane google ni theke tei kisisa barijak phano nukta hingke amo tang exact saimaya hingke mo ang nokno google ni price phunugui tongo google o amsuk phurugui tongo chini Agartala o tabuk norok rangchak painani hingke to belai no kaham no sujok kaham jora kaham hinui mano bihik bwsano pai rwnai rok hinui uansuk tongnai rok ba niji ni painai rok uansuk tongmannai rok nog rangchak painai mano paina usung kha kaikyo.